Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mams. Apa kabar? Mudah-mudahan hari ini menyenangkan. Kalaupun ada masalah, semoga masalahnya cepat terselesaikan. Dan kali ini Kia juga memberikan satu solusi. Siapa tahu teman-teman atau Mams ini lagi ada masalah sama seperti yang sering Kia alami. Jadi ini Kia mau sharing pengalaman Kia, semoga bermanfaat. Jadi ini buat teman-teman atau buat para Mams yang punya adik bayi yang mungkin sangat khawatir kalau bayinya itu demam atau terkena flu dan batuk. Itu paling sangat eh, tidak diinginkan oleh para moms ya. Tapi itu biasa terjadi sampai pernah dokter Tiwi bilang kalau demam, batuk, flu itu adalah sahabat anak gitu kan. Apalagi demam itu demam sahabat anak, kalau lagi ngapa-ngapain atau lagi ada pertumbuhan kayak gigi segala macam pasti demam. Nah, kalau demam seperti itu otomatis kita jadi khawatir kan, jadi pengennya cepet-cepet nurunin panasnya, nurunin demamnya, jangan sampai ke suhu yang ya nggak diminta-minta sih, yang udah di atas banget sampai 39, karena Kia pernah merasakan itu. Anak Kia itu sampai 39 derajat. Awalnya Kia tenang, Kia coba kompresin aja seperti biasa pakai anduk hangat, Kia kompresin biasa. Awalnya tuh reda 5 menit 10 menit kemudian kembali panas lagi, Kia kompres lagi. Dan itu biasa kadang anak Kia nggak nyaman gitu karena dikompres pakai air itu, dia tuh biasa ngamuk gitu kan. Kalau minum obat juga untuk bayi kayaknya sayang banget. Nah, waktu masih aktif ngasih ASI, walaupun sekarang masih ngasih ASI tapi nggak seproduktif dulu, umur usia 1 sampai 6 bulan, Kia selalu tenang karena kalau lagi demam Kia langsung berikan ASI sebanyak-banyaknya gitu. Pokoknya biasanya 2 jam sekali, kayak biasa kalau lagi demam 1 jam udah kasih lagi, karena memang kalau lagi demam anak-anak itu cepet banget dehidrasi ya kan, karena keringatan, kepanasan, otomatis dia cepat aus. Jadi sebelum dia nangis lagi Kia langsung kasih ASI. Walaupun juga kalau anak-anak udah bisa minum air putih ya mungkin sekitar usia 6 bulan ke atas, itu untuk menurunkan demam salah satunya selain dikompres adalah memberikan cairan yang lebih banyak gitu, memberikan air putih lebih bagus. Tapi kan namanya anak-anak itu nggak bisa dipaksa minum banyak-banyak gitu kayak orang dewasa, itu nggak bisa ya kan. Atau solusinya juga biasa dari dokter anak tuh, dari dokter Tiwi bilang kasih buah-buahan aja yang berair seperti jeruk, semangka. Tapi kadang demam itu mereka tuh nggak nafsu makan, jadi kita bingung kan mau kasih apa. Nah, akhirnya kita lihat di beberapa sosial media itu muncul terus iklan-iklan ini yang buat kayak penasaran gitu, apakah benar nggak sih. Karena ini beberapa artis tuh jadi ini nih ngasih testimoni tentang ini, karena penasaran dan melihat anak Kia tuh susah banget tidur kalau flu dan batuk, apalagi kayak susah banget dia napas. Jadi Kia pernah coba lihat di artikel gitu, cara buat anak nyaman tidur saat flu dan batuk. Sediakan ember itu baskom, kasih air panas, terus ditetesin minyak kayu putih gitu kan. Nah, Kia lakuin itu, memang ruangan tuh jadi lembab gitu, jadi enak banget napas. Tapi setiap 2 jam aku harus gantiin air hangatnya biar kembali lagi hangat gitu. Jadi 2-3 jam bangun langsung ganti lagi, itu kayak capek banget. Dan ternyata sekarang udah modern banget, Mams. Itu ada diffuser, itu mesin uap gitu kan, bisa dipakai untuk aromaterapi, tapi ternyata juga bisa untuk pakai pengobatan juga. Dan paling hebatnya lagi, ternyata ini pengobatan pakai bahan alami dari minyak esensial. Ini ternyata udah lama banget dibahas sama dokter Tiwi. Kalau teman-teman mau cari di channelnya dokter Tiwi TV di YouTube, itu bahasnya tentang pengobatan secara alami. Jadi ibu adalah dokter utama atau dokter anak yang paling utama di rumah. Jadi mereka bahas pengobatannya nggak pakai obat sama sekali, tapi secara alami yaitu pakai minyak esensial. Dan setelah lihat YouTube itu, Kia langsung jadi oke, Kia beli ini minyak esensialnya. Dan banyak banget sih mereknya. Kalau dari dokter TV itu rekomendasiin yang lain minyak esensialnya, dan Kia lihat dan tertarik sama minyak esensial yang ini dari Bonels. Jadi awalnya Kia cuman beli ini 2 varian ini untuk batuk dan pilek yang kayak gini ya. Ini coach dan flu, ini untuk demam juga. Jadi ada untuk ini nih yang biasa anak-anak agak susah tidur, kalau apalagi anak yang sering aktif deep sleep. Ini juga bukan cuma buat anak-anak sih, orang dewasa juga. Jadi kenapa Kia pilih 2 ini awalnya, karena Kia butuh banget. Jadi dulu
kalau minum obat itu kan susah banget kan bayi dikasih minum obat itu. Ini kalau pakai ini kayak tetesin 3 tetes dalam diffuser, 1 malam aja besok langsung demamnya reda. Itu sama sekali udah nggak ada. Kayak dikompres demamnya reda 10 atau 1 jaman lah paling lama, terus demam lagi. Ini enggak, sama sekali nggak pakai ini, demamnya langsung reda gitu loh. Dan ini juga enak banget dia napas, jadi hidung tuh jadi lega dan buat ininya enak tidur gitu. Kia baca dulu ya di sini, untuk meredakan gejala batuk dan flu, terus melancarkan hidung tersumbat, terus ini meredakan susah bernafas. Ini penting banget, jadi makanya Kia langsung beli ini. Terus yang kedua ini yang deep sleep, ini memperbaiki kualitas tidur, terus membuat tidur lebih nyenyak dan membuat tubuh lebih rileks. Jadi kalau pakai ini besok pagi udah seger banget gitu loh. Jadi kalau anaknya tuh lagi aktif, lagi seneng-senengnya, ya kayak besok tetesin ini di diffuser, terus kayak nyalain diffuser, kayak matiin lampu kamar dan nyalain cuma diffusernya doang, setengah jaman gitu. Jadi anak-anak lagi main-main ngirupin ini, lama-lama dia ngantuk gitu loh. Tapi cara Kia jangan nyalain TV, jangan nyalain beberapa lampu, pokoknya aja cuma nyalain diffuser doang. Jadi dia remang-remang gitu kan, sambil remang-remang kamarnya, terus dia main-main lompat-lompat yang lagi aktif banget. Akhirnya dia mulai ngantuk karena hirup ini dan melihat cahaya yang redup, jadi cepet banget tidurnya, langsung nyenyak. Ini salah satu yang Kia butuhin, memang 2 ini. Dan akhirnya ini udah habis, Kia beli lagi, itu banyak banget variannya. Dan ini teman-teman Kia nggak endorse sama sekali, Kia beli sendiri semua ini. Jadi awalnya beli ini, Kia beli lagi, standby lagi ini Coach and Flu, ini Kia beli lagi 2, terus Kia beli lagi deep sleep lagi 1, dan ini lagi yang Kia suka gitu ya. Tertariknya ini hampir sama kayak deep sleep, tapi ini bagusnya ini nih, kelihatan gak sih, ini bugs away, jadi untuk anti nyamuk loh teman-teman. Jadi awalnya Kia ini kayak nggak penting deh ya, sama-sama kayak deep sleep gitu, tapi ternyata ini selain membantu relaksasi, mengatasi susah tidur juga, tapi keuntungannya lebih bagus karena dia bisa mengusir nyamuk gitu. Dan anak Kia itu agak susah banget kalau ngirup obat nyamuk ya, biarpun yang dicot itu yang aromanya bukan yang bakar tapi yang dicok itu, tapi tetap aja ngerasa sesak. Jadi biasa kayak cok itu sekitar 5 menit kayak buka lagi, jadi kayak capek juga sih colok lagi kalau ada nyamuk terus buka lagi. Nah, akhirnya kayak pakai ini aja nih, jadi kalau lagi nggak ada masalah kayak pakein ini. Dan bagusnya juga sih ini bisa digabung 2 minyak sekaligus. Jadi misalnya kayak butuh ini, terus kayak anaknya lagi sakit gitu atau lagi susah bernapas gitu, kayak gabungin dengan coach ini jadi anti nyamuknya bisa, jadi bisa enak tidur juga karena bisa relaksasi, tapi ini bisa enak juga dia napas gitu, bisa dicampur 2 ini sekaligus. Jadi kalau di diffusernya Kia ini Kia beli dulu 1 paket gitu, ini dengan minyak esensialnya ada. Jadi untuk di ukuran yang ini nih 100 ml, mereka kasih juga gelas ukurnya gitu untuk isi air. Nanti ini bisa 3 tetes sampai 5 tetes. Jadi ya teman-teman tinggal butuhin yang mana, yang mau ininya misalnya ini 2 tetes atau lebih banyak anti nyamuk 3 tetes, terus Coach and Flu-nya 2 tetes aja, terserah sih. Jadi ini Kia beli merek ini, tapi ada juga sih diffuser yang agak lebih besar 300 ml kalau nggak salah ya. Jadi Kia colok dulu. Ini Kia udah masukin beberapa tetes, tadi Kia udah tetesin Coach and Flu sama si ini nih anti nyamuk ini ke dalam sini, jadi tinggal dibuka aja nanti moms, terus dibuka ininya, isiin air ini kan, terus ditetesin, terus ditutup lagi. Jadi tinggal ditutup gini, nanti disimpan di atas lemari dekat atau di lemari kecilnya ranjang gitu tempat tidur. Atau Kia juga punya rak gantung gitu, kayak kasih di situ biar anak-anak kan kalau agak tinggi dia susah untuk nggak baik. Jadi tinggal nyalain aja. Nanti kalau yang model kayak gini ini ada 2 fungsi, ini untuk lampu tidurnya, nah, ini untuk lampu 1 kali yang bagian ini untuk lampunya itu warna-warni, jadi ganti-ganti dari warna ini. Tapi Kia suka biasa ganti-ganti gini, jadi lebih enak aja gitu. Jadi anaknya cepet ngantuknya kalau dia lagi aktif main, kalau gonta-ganti dia jadi terpaku ngeliat warna ini.
tapi otomatis dia matanya jadi kayak cepet ngantuknya gitu karena perubahan warna ini. Tapi kalau mau satuin warna aja, kayak sakit mata nih liatin kayak gini udah bisa, udah satuin aja warnanya, misalnya warnanya kayak gini nih, tekan lagi gini, jadi dia akan stay di warna ini. Terus untuk diffusernya di bagian ini, untuk bagian uapnya, jadi kalau tekan ini itu uapnya keluar, kan enggak sih? Nah ini keluar, tapi ini cepet banget keluarnya. Untuk tekan pertama dia langsung uapnya banyak banget gitu loh, enak banget lah. Tapi kalau mau lebih hemat, untuk lebih uapnya nggak terlalu banyak keluar gitu, tekan lagi 1 kali, jadi ini dia lebih apa ya, menghemat uapnya, nggak terlalu banyak keluar gitu aromanya. Jadi kalau hidung Anda tersumbat teman-teman, ini bisa banget dipakai. Terus nanti kita tetesin ini, udah bisa dihirup-hirup kayak gini, enak banget. Apalagi kalau yang demam, flu dan batuk, ya saranin banget beli ini, khususnya buat teman-teman, buat para moms yang punya anak bayi yang susah banget dikasih obat, atau memang kita nggak tega untuk ngasih minum obat gitu. Kemarin juga anak Kia pas mau minum obat gitu, dia batuk gitu, dia muntah gitu loh. Jadi setiap dimasukin obat dia muntah lagi, itu kayak ngerasanya perih banget. Jadi kembali lagi ke sini, jadi kita tetap pakai ini untuk pengobatannya. Alhamdulillah sampai sekarang bisa berjalan gitu. Kia sempat sedih karena ini sempat habis, waktu ini sempat habis nih, dan saat itu juga anak Kia sakit tuh. Kia udah order nih ya, tapi belum dateng. Jadi anak Kia tuh Kia paksain akhirnya minum obat itu karena demamnya itu udah 39 derajat, terus juga dia batuk-batuk dan dia muntah, jadi pusing banget. Pas 3 hari kalau nggak salah ya, Kia harus paksain dia minum obat, jadi dia muntahin lagi, Kia harus isi lagi, Kia kasih minum lagi obatnya, muntah lagi, sehari bisa sampai 10 kali muntah gitu loh. Dan akhirnya pas ada ini, demam yang 3 hari nggak turun-turun sampai 39 derajat, pakai ini langsung besoknya udah demamnya reda, dan dia langsung enak napas, batuknya udah mulai lebih berkurang durasinya. Dan memang untuk batuk dan flu itu dia jangkanya 1 minggu ya teman-teman. Jadi biasanya kalau udah dapet obat, tapi dibilang dokter sih, yang kayak nonton di dokter TV channel YouTube-nya, butuh waktu 1 minggu untuk betul-betul redah dari flu dan batuk. Jadi teman-teman biasanya kenapa sih udah dikasih minum obat tapi nggak bisa hilang, itu memang butuh 1 minggu. Tapi setidaknya mereka nggak sesak napas kalau batuk, dia juga tidurnya enak kalau pakai ini. Dia bisa lebih cepat redanya dan lebih enak tidur anak-anak dan lebih nyaman ya moms ya. Semoga membantu teman-teman moms yang lagi butuh rekomendasi untuk anak obat yang cocok. Tapi ini bukan obat sih, ini minyak esensial alami pengobatan. Dan ini juga bisa, kalau teman-teman nggak mau beli diffusernya, juga bisa diolesin di kayak di sarung, di spraynya gitu, sarung bantalnya anak. Tapi ini hati-hati banget karena untuk bayi itu, ini kan esensialnya itu agak tinggi banget konsentratnya. Bisa juga dipakai untuk urut, tapi di telapak kaki bayi aja. Cuman caranya moms tetesin dulu di kulit, terus digosok-gosok dulu ya, terus baru simpan di telapak kaki bayi kalau untuk bayi ya. Kalau Ki juga, anak Ki kan umurnya hampir 2 tahun, tapi Ki juga belum berani kasih langsung ini. Jadi Ki harus simpan di tangan dulu, Ki kasih gini dulu, baru Ki kasih di telapak kakinya biar enak dia napas, atau Ki tetesin di sarung bantalnya gitu, atau di sapu tangan agar dia cium-cium gitu kalau nggak ada diffuser. Tapi lebih bagus lagi moms punya diffusernya, jadi lebih nyaman dan enak. Semoga ini membantu para moms, dan semoga kita selalu sehat ya moms ya, khususnya buat anak dan keluarga. Dan nanti Kia akan review lagi beberapa produk yang Kia punya pengalaman dan itu bagus, Kia akan share buat para moms. Nanti kalau moms juga pernah nyobain ini atau yang sudah lagi pakai ini, tolong dong kasih komentarnya kayak gimana setelah pakai ini, apakah mungkin berbeda dari pengalaman Kia atau kayak gimana. Nanti share aja di kolom komentar ya. So, terima kasih buat yang udah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.